Maco kau Modi TV kami. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Ado urang di bawah. Eh, Tommy. Eh, Pak Babin. Pai dapek ikan, Tommy? Alun lah, Pak. Alun. Eh, baa ndak pakai masker, Tommy? Tingga masker rumah, Pak. Eh, itulah salahnyo, kan. Tahu, Tommy, ndak? PSBB kini diperpanjang, loh. Dek gara-gara banyak nan mada mode Tommy ko, ndak pakai masker, pai manciang ndak pakai masker. Pak, tunggu sabanta, Pak, awak potong se pambicaraan, Pak. Ko, kalau mebo lauak samo nangkok lo, Pak. Indak ado sangkek pauiknyo lauak jo ambo nan mangecek ko. Pak, cari se tampek curhat lain dulu, Pak. Awak manciang dulu. Apa? Alun, Teng. Eh, Pak Babin. Ha. Apa kaba, Pak? Andeh ganteng. Parangai Enteng mode itu juo lah, dikecekan samo Pak Babin pakai master. Eh, master. Masker. Aduh, Pak. Manga ndak dilakekan? Kalau nian pun pakai masker ndak jaleh doh, Pak. Eh, lakekan masker itu dulu, baru nelpon. Eh, tahu ndak gunonyo masker? Dek gara-gara ndak pakai masker, Teng, si ganteng itu beko diperpanjang PSBB-nyo. Nah, nan partamo. Nan kaduo, kalau kalua pakai sarawa pendek, itu banyak anjing gilo kini. Anjing gilo? Iyo, apo lai mode tulang, mode itu lamak bana dek anjing gilo tu. Oh. Jadi, itu masalahnyo, mode si Tommy itu kan, inyo sandiri sajo keceknyo, lauknyo ndak makan dek gara-gara awak mangecek. Tunggu, tunggu sabanta, Pak. Ah, apo tu? Halo? Ah, iyo, iyo, iyo. Hah? Curhat yang lain dulu, Pak. Aku yang dulu, Pak. Misi, Pak, ah. Iyo. Dak dapek dimangarti, dak dapek dikandakkan. Urang-urang ko ditagahkan, mode ko, nelpon-nelpon, awak ka ngecek, dak diacuahkan. Banyak bana kajadian mode ko. Ah, ha. Ado ciek lai. Untung, untung, namuah mandangakan. Untung-untung namuah mandangakan. Eh, itu si Tommy, inyo ndak pakai masker. Si Anteng baru pakai masker. Angku ndak pakai masker pulo. Indak lo nyantai-nyantai. Eh, kok lai indak nyantai-nyantai. Manga lo mangkek pancing mode itu tu. Lai dapek ikan indak? Lai dapek ikan indak? Lah panek-panek awak mangecek indak diacuahkan pulo. Baa mode ko? Hah? Eh, urang ko, Pak, sudah apo yo, manua ayat ka tantang limo, Pak. Jadi ambo mangecek surang tadi. Indak diacuahkan yo? Oh, mangecek, Pak, tadi. Eh, lah sadonyo se ndak dapek di situ, ndak dapek di siko, ndak dapek di siko, dipakak pulo. Aduh, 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 aduh. Kalau mode ko ka sia Pak Bin curhat lai ko? Ah, pai se lah Pak Bin mode ko lai ko. Kalau mode ko bialah awak malompek se, awak malompek mode ko. Indak ado nan mangarati samo awak ko. Dikecekan, corona, corona, kecek urang. Indak mandanga, indak maacuahkan. Aduh, nasib. Kalau model iko, ambo juo disalahkan, ambo juo disalahkan. Ambo caliak batang aia dulu. Kalau model iko, bialah mati malompek. Pak, manga, Pak? Pak, tunggu, Pak. Tunggu, Pak. Tunggu, Pak. Manga, Pak? Tunggu dulu, Pak. Tunggu, Pak. Tunggu, Pak. Tunggu, Pak. Nah, baa, Pak, lompek ni lah, Pak. Dakeknyo, Pak. Dakeknyo, Pak. Loncek lah, Pak. Dakek? Dakeknyo. Iyo, bana dakek? Iyo, dakek, dakek, Pak, dakek, Pak. Aduh, ndak pandai lah baranang, bialah indak jadi. Basah lah baju den beko. Indak guno den beko ko jodoh. Dinas lagi, dinas. Huhu.